relasiona ho kompañia ida husi Japaun hakarak loke investimentu fábrika ró iha Timor-Leste, espera estudu viabilidade remata no Timor-Leste bele iha ona fábrika ró. Hatudu katak iha mudansa ba kompromisu eleitorál para CNRT nian, i CNRT konsege bele halo duni espetativa foun ba povu, i harapan ba povu, esperansa ba povu, i halo duni mudansa katak iha ona investidór barak ke hakarak mai investe. Ida-ne'e buat mudansa di'ak ida, mudansa boot ida ba povu Timor-Leste. Agora, kona-ba investimentu ne'e relasaun ho governu, ne'e governu mak hatene. I nu'udar reprezentante povu fó apoiu ba governu kada desizaun saida de'it. I espera katak ita-nia aliadu sira husi Japaun, sira hakarak mai investe ne'e welcome. Timor-Leste presiza duni investidór sira mai investe. Nune'e atu bele fó kondisoens, bele ajuda dezenvolve ita-nia rain Timor-Leste i fó loke kampu de traballu ba joven sira.